Che belo che la foto. No, visto che pasà questo. Nada de là.